Cé go bhfuil formhór an loch leighis seo ag féimiú go chun rúnta sa tír, is frusta haúlú go raibh stádas áirithe a baint leis a té seo ó bhaid siar. Chuala me faoi bheanna bhí na cúnaí an áirin agus a bhí go hábalta céanna thu leighis agus thu ghamnú. Is a ráit go raibh teach ag Nellan Tower, toicí bin seo. An cáid atá ora ná go raibh si go mbeidh plead le libhna agus go raibh leighis aici ann. Agus na raibh si a mbeidreachtáil I gléine, bhí go leor daoine mbeidreachtáil san áit beag seo ag an am agus bhí an cailín nó an TB flórseach. Ní raibh rud ag maith ná ag an am. Bhí cúpla gortar freisin bheith ann. Mhuintir cailíne ní raibh mór an acab. So, dáigh siad na tí agus chuidir sos na craga go ráit doctor an cárná an buíar. Déitach tú lisúirt ar na bháit a bhíocht na sí. Agus deirte na raibh sí thuasan sin gur tháinig pogaí I bháin agus dimme nellin. So na tháinig nellin ecce héna ríist, ní ras ecce córá sí bhí marúil ora. Dúirt sí le na sioga maitas chumáis sin chuir a bhaile ríis me. So rinne ar áhlaí. Agus deirtear gur an lí sin a fuair sí bua an leighis.